Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan agani at taga Ilocos Norte. Ngam sakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw gagayem, yapilami manen kada kayo, asapay lakuma ta suportaran nyo ti laban mi kontra kadagiti scammer kan sindikato nga agre-upload iti drama tayo adagiti tugot iti danati biag. Dumngag kayo kumalaang iti legit social media platform tayo kakabsat. Iso nga i-like, i-share, kan i-follow yo ti Ferds Caballero Facebook page, kan ag-subscribe kayo iti Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtalinaad nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Liklikan nyo kumasuportaran kan dumngag kadagiti scammer kan sindikato nga agre-re-upload iti drama tayo. Happy listening, it is Swansing family ng runa kada tatay Elijah kan nanay Mildred Swansing dita Santa Lucia, Ilocos Sur. Ti kablaaw kat nagapo iti anakyo ani Mila. Happy second birthday Queen Sardea Clemente Quides ti Pasuken, Ilocos Norte from Marjorie Clemente. Makablaawan amin agdengdengeg di Taquirino Province from Rod ti Sangli Point, Cavite City. Shout out kada Jasmine Rivera, Jericho Pacarit, Nali Villanueva ken Dayan K. Rolyoda. Advance happy birthday Donna Vallejo ken Tommy Vallejo ti La Union. Pamilyak ken kakabagyak di Pudtol Apayao from Judith Ramos ti San Luis Pudtol Apayao. Mamang Tessie Papang Calixto ti Baton Aguilian La Union from Marian Dinglasan. Mercedes ken Gerson Libunaw, Meli ken Romoro Abat,
Chaika Veronica Danny Boy Abat from Jessica ti Hong Kong. Kambali sa family ti Magapit Lalo Cagayan from Zaid Vlogs. Agarpao Pedronan Tungpalan family. Maki Kimuyog ti Luna Apayao kan BHW ti Barangay Lapa Luna Apayao from Queenie ti Singapore. Makablaawan ni baket ko ani Cristel ti Taiwan from Ezra Pihok. Amin nga agdengdengeg dita La Trinidad from Elmer Paran. Inang Virgie Tatang Angkwan. Happy birthday Jonel Vagay kan amin at taga Magdalero Bogay Cagayan from Jan Ibanez ti Palawan. Demi ken Zaidan Niveras from Nidan Niveras. Edward ken Zian Lucas ti San Mateo Isabela from Gretchen Lucas ti Taiwan. Select family Isuda Eva Marcos Selec, Judith Selec, Saison Freddy Marcos Selec ti Cervantes Ilocos Sur. Mangultong family ti Baoco Mountain Province from Joy. Shoutout pa kada Linda Pasyon, Bene Marapakon, ken Nati Agustin. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Gani. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo nga awan labas. Nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May sakmet kadagiti rinibo amang padpadaan kadagiti padas ama ikikan biag babaan daytoy programa yo. Adamot padas kumanang akayat ko ama ibinglay kadagiti dumdumngeg katnam na maag ama kaibati daytoy iti adal kada kayo amin. Ilingad naklatan itinagan agani at taga Ilocos Norte. Dito'y lugar mi nalatak dagiti Iloco a drama. Taisun ti may sa kadagiti indak-dakkelak akadenggan dagiti kakalugarak. Uray ti inakmanang kastamo tenday di amak idi si bibiyagpay. Dua kami lang nga agkabsat ka ni Rowena, ngamdak sang gasat tasipod nagpakada nga agtrabaho iti syudad ti Manila, kala at anapukaw ti komunikasyon mi kankwana iti naunday a panawen. Tapno na sayod ti amin manang, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nasaya at magput kan anak ko. Apay nga itakalaang. Nag-overtime kami ngamin nanang. Pasensya kayo na pinaguray kayo tinabayag. Ang mga mabisbisin kayo. Ay, saan anak ko? Talaga nga inuray ka, tapno aggigidan tayo amangan. Ah? Tayo? Kunayo, nanang? Apay, ada ka di sa nga ili tayo. Apay kasta nagado tinaluto amakan. Ada ka di talaga sa nga ili tayo. Wen, anak ko. Kat, itay nakapaylaang nga ururayan. Ha? Saktor orayan na kunayo, nanang? Wen, anak ko. Kat sigurado ang maklaat ka no makitam no asino ti sa nga ilita. Sino nga minaya, nanang? Kan, apay ajak mo't nasangputan dito salas. Ada iti silid, anak ko. Nalagtukaw ka, taindak ayaban. Tapno masungbatan day ta sa ludsud mo. Sika? Uwen, isyak nga rod manong. Ita lang agpakita ka, kalpasan ti mano atawan nakaawan mo. Manong, Kunak man no nasayatan ti biyag mo dyan Manila. pasensya kayon manong. No nabayag ajak nagparparik na. Anya tinapasamak ka. Adda na amamok a lalaki. Kunak no nasaraka kunti mangtad kanyak itinapintas a panagbiag. Nakidanakan ko na manong. Anya? Nakiasawa ka? Adi mo man laing pakpakaam mo kada kami kan ni nanang? Saan kami ang nagkalay sa manong? Adda asawa na. Anya?
Idida mo, naanayas pa'y mo ti amin. May papay na amin nakasapulak. Nagbiagak ana sa liwanwan. Nagnaudak iti may sa kadagiti balay na iti Manila. Aging ka iti nagsikugak. Singin tinagbalin nga anak mi Manong. May sa babae kan may sa lalaki. Apay nga rata kalat ang nag-aawit ka. Kan, ayan dagiti ubing. Adada iti silid Manong. Maturog data na banog da iti biyahe. Kat, ayan ti amada. Apay adiyo kadwa si Mang Pet. Natakwatan ti asawa na ti may papankada kami Manong. Ha? Pinagtalaw na kami ti pagnanaudan mi. Kan pinangtaan nak. Ano jak sinaan ti asawa na. Ada kanuda ka sa mapasama kadagiti anak ko. Anya? Iso ngayon kadang kung tinagawid dito'y Manong. Diyak kaya ta maisagmak dagiti anak ko. Kan awan mo tan ti panggap ko ang makikomunikasyon pa iti amada. Anya mo tan tinapasama kiti kabsat mo anak ko. Awan ti pabasulan na, no di ti bagina nanang. Amo na matadakas ti sinarak na. Hangam ka si dagiti ubeng nga nairaman iti napasamak kadakwada iti dayjay alalaki. Podno nanang. Ngamawan maaramidan tayo Talaga ang mairaman da iti napasamak iti inada. Naimbaglaang ang tanapanunot na tinagawid. Naipakni na dagiti ubeng aging ka na sa papay. Managapal tomot ngamin. Agasam ta inapalan na dagiti kalugaran tayo anapan nakigasang gasat iti syudad. Anya kay tinaganap na ita. Oray kumaan na awan to ubing nga nairaman. Anya nga ron ti aramidan ta ita anak ko. Anya pa nga nanang, tulungan ta ni Rowena. Awan mo ti sabali ang mabalin na pagkamangan. Ay na, agyaman ak na maawatam ti kasasaad ita ti kabsat mo anak ko. Ngamsapay la kumatagbalin ni Adal kan kuha na tinapasamak nanang. Agpanunot iti pamuspusan, tapno mapasayat na ti biyagda nga agiina. Nanang, agsapulak iti panggadak iti ili. Tapno ada pang sustinir ko kadagiti anak ko. Baadakan kada ita anak ko. Saan ka alapdaan no anya ti amom ama kapasaya at kada kayo kadagiti anak mo. Mabainak mat namin ka ni Manong. No ni Manong laang ti agtrabaho para kada tayo amin. Ikagkagumaan mo't ni Manong mo nga ipaay amin akasapulan tayo dito'y balay. Narigat mo't nga ibaklay na pati responsibilidad ko kadagiti anak ko nanang. Ikagumaak na agsapul iti trabaho. Urayan niya ditan. Basta nadalos ka nagsweldoak. Kat no adan trabaho. Kasaritak to ni kasinsindi na di tabangir. Tapno ada kadwayo amang iwir kadagiti singin. Duhag may san ako kabailakan ako. Ngamduada mo't ngamin. Iso talaga ka sa pulak ti kadwak ang mga iwan kadakwada.
Nabayag nga awan komunikasyon may tikabsat ko, manipod nagluwas anapan nakigasang-gasat iti syudad ti Manila manang Emmy. Di na naanusan ti biyag mi dito'y probinsya. Impagarup mi no nasaya at tinagbanagan na ijay, iso nalipatan ng tinaggapuan na. Ngam nagbiddot kami manang, ta iti may sang aldaw, kala at asimmangpet, ngam saanan nga agmay-maysa. Kadwa na ti singin nga anak na abunga ti panakirelasyon na iti naggapuan na alugar. Pinasangbay mi ti kabsat ko manang, tamaasi kami kankwana. Impakita namat tinalaos a panagbabawi na iti panagsubli na iti podermi. Nagtrabaho tapno adda maipaay na para kadagiti anak na, malaksid iti itutulong ko kadakwada. Impagarup ko no agbalinan anaanayas ti amin, ngam nagbidutak gayam, manang Emmy. Day, apay, awan trabahom ita anak ko, aldawan. Nag-resign ako iti trabahok nanang. Anya, day, apay ngay anak ko. Nanang, awan mapasamak iti biyag mi nga agiina, no dituyak latan nga agtrab-trabaho. Dumakdak ka lagi ti ubing, umadado mo ti pagkasapulan da. Anya ti kayat mo asawan. Nanang, agsubli aklangan iti Manila. Inak manon makigasang-gasat. Ngam di kay agdanag, tadyak ton aramidon tinapasamak iti kalabas. Ha, ay kasanugarudan dagiti anak mo. Ibatim ida. Pasensya kayo nanang, ngam talaga akasta ti mapasamak. Awan mat sabali apang ibatsak kadakwada. Sigurado asaan nga umandugot ni manong mo iti dayta pampanunutem, Rowena. Padasa ka kasarita ni manong, nanang. Ngam no saan lata nga umanugot. Ladingitak, ngam masapul apatuluyak ti panggap ko, nanang. Ganay anak ko, talaga alinibasan na tayo manon di adim. Talaga natangkan ti ulo day dya babae. Impapilit na latta ti pinmanaw. Imbati na ang dagiti anak na kadata anak ko. Sapay, agdo atawon dalaeng. Nagdakkel a responsibilidad timbati na nanang. Ora agrigri ka takko man nagtrabaho, basta adalaeng dito akadena na dagiti anak na asingin. Kapilitan adatan timang padakkel ka dagiti ubing nga anak ko. Saan tamot anamdamaan nga adadagos maipatulod na para ka dagiti ubing no bilang laeng. Sigurado day tananang. Tawan pa'y matadagos ti master kan na trabaho iti napanan na. Nagtorkit di anapan man di syudad. Mala, anusan tan dagiti kakaanak am anak ko. Awan bason day tinapasamak. Anya pa'y ngarod niya nanang. Sapay kumaa, tanasaya ti pagbanagan ni Rowena iti panagsubli na iti Manila.
Ala, apok. Agpulos kayo. Untap na makainan na kayo mutan. Agluto akon iti pangrabyan tayo. Hustun taw no sumangpot ni Uncle Yu aganay. Wala pong. Ala, umay kan Janus. Ang nga pasarabo na ang kalintan sumangpat, apong? Apay pasarabo man ang tibagpagam. Kakasi lang arudon ni Uncle ng trabaho para kada tayo. Di matkanayan na dati pasarabo na sumangsangpat. Imposible mo't ngawan itaa. Kasano? Kanayon kamot nga agbilin iti komporme. Iso akapilitan agumatang iti yawid na. Apay nga minaya. Adan tumutla para kan ka. Nalala, saan kayo nga agsupkat nga agkabsat? Ingkay kit din agpulas. No, ada assignment yaw. Aramidon yun na amuyo. Tapno saan kayo nga agpaisuro pa'y kani Uncle Yaw. Makabannog tagmalmalong magtrabaho. Kaya't mo ta masahyak ti bukot mo, Uncle? Ay saanan dyan ka anakan? Yinanaklabit na ito eh. Ayan ni Jano sa kasingin mo nga eh. Aday ti silid, Uncle. Ay ayabak nga rod. Tapno tulungan mo ni Apong iji kusina itay. Nagsadot mo. Mala, baya mo na din na kayat. Ang mga nagre-re kayong tumanan. Kasano? Nakasadsadot, Uncle. Kanamuyo, kanayon nga. Ibaga na nga umapal ka no kadagiti classmates mi nga anak ti Baknang. Wan, Uncle. Namin, kanayon ka nung adalugan da amang itulod kadakwada tunggal mapanday di pagadalan. Saan ka no akas kada kami amagmag na? Kasano kot saan tayo umat ngamin abak ng kaanakan? So anusan nyo anya tadda? Nilaang matyanos tinareklamo, Uncle. Basta kanayon lata na bagbagaam di kasingin mo. Amasapol ama kontento no anya tadda kada tayo. Importante kat saan tayong aglanglangan amangan. Kanada maaramat para iti panagadalyong agsingin. Dadakalaan dagiti singin anak ko. Wan nga rad nanang. Kasla ka lang da di panang-panaw manin kadakwada ti inada. Huwag nga road. Manon atawon tinaglabas. Ngam saan apulos ang nagparparik na ti inada. Di tay man amon no anya tinapagteng na iti Manila. Baybayan yun nanang. Nauma ako niti kastyang arami ti kabsat ko. Kaslawan anyaman na kenkwa na dagiti anak na pinanawan na kadata. Naimbaglaangan anak ko, tanda ka ng padakkel kadakwada. Adda ka anang ipaay iti obligasyon ti inada. Talagang aramidak ta amin, tapno maipaay ko ti kasapulan dagiti singin nanang. Nangro na itatagad-adaldan. Dalipatan pa yun na panunutan ti para iti pakimanak ko. Manon ti tawon mo ngam saan kan anang asawa. Impamay samtumot ngamin ti atensyon mo kadagiti kakanakam. Nalabit aday ti tinaituding agasat ko nanang. Timang taripato kadagiti kakaanakak. Isapay ko mga road, tabigbigan danto day taan na aramidam kadakwada anak ko. Nagdakkel ti sakripisyom para kadakwada. Nanang, jak kabalan day to inuawan kayo. Iso apagyamanan kayo matunay.
Di makal nga rod iti sidong mi dagiti ka nakakasingin, asa na pulos asinublian ti inadama ng Emmy. Ingkar karigatak nga insakad ti panagbiag mi, tasyaket nga rod ti breadwinner ti pamilya. Pinagadal ko dagiti singin, tadyak mo't mabalin nga ipaidam kadakwada ti gundaway asumrek iti pagadalan. Di makeldaan na sisingpat nga ubing ng runa-unay ti babae. Managtulong, kan maawatan na ti sitwasyon mi. Saan akas iti lalaki akasingin na. Nalipatak pa yan ti maipapan iti bukod ko apagragsakan, taim pa may sakit nga rod ti atensyon kan oras ko kadagiti singin. Agingga iti maysa nga aldaw. Nanang, Ha, Rowena, anak ko. Si kakadigag pa'y sudayta. uwan nanang. Ala, sumrek ka, anak ko. Agyaman ak nanang. Naimbag man, tanapanunot mo tinagawid. Kalpasan ti mano atawan, adi ka nagparparik na kami. Ingka gumakapin na saya at panagbiyak ko iji Manila nanang. Pasensya kayon, ngam adan asawak. Ha? Ingkalay sanak ti may sang ada mabalin na iti biyag. Kat makunak anasaya aton ti kasasaad ko ita. Ay, apay nga rod akala at anagparang ka ditoy. Mailiwak ka dagiti anak ko nanang. Sigurado adadakkeldan. Wan dadakkeldan. Napadakkel mi idan ka ni Manong Mau. Ni Manong Mau tinakakaamo iti amin, manipod pinanawam ida. Adtuya ko nanang. Kabaala ko nga ipayan itinaranyag amasakbayan dagiti anak ko. Anya ti kayat mo asawaan. Nagsaritaan mi iti asawak. Ti panangalakon ka dagiti anak ko iti puder mi. Anya, kasta kalakadakan ka ti amin. Di mo pampanunutan ti sakripisyo ti kabsat mo para kadagiti anak mo. Kasaritak ni Manong nanang. Amo ka maawatan nak. Kan amo ka tarigagay na mo tinarangay a panagbiag dagiti anak ko. Akabaela kon nga ipaay ita kadakwada. Anya ti kunam? Ala amon dagiti singin iti puder mo? Uwan Manong. Napagsaritaan min daytay ti asawak. Kabaala kon nga ipaay ti nasaliwanwan a panagbiag kadakwada. Mangmangag mo ka diti ibagbagam Rowena. Kaslaawan anyaman na ken ka ti panagrigrigat ko anang isakad kadagiti singin nga anak mo? Mano atawan na saan ka apulos ang nagpakpakita kadakwada? Ita? Umay mo idaalaan na kaslaawan inaramid mi kan ni nanang tapno mabiyag mi dagiti anak mo? Bigbigak nga utang na imbag anakam dayta kada kayo kanina ng Manong. Amo kadakkel tinagkurangak kadakwada. Kat adtuya kun, tapno litupak dagita nagkurangak. Kat kas na isawang mon Manong. Anak ko dagiti singin. Kat adda nga rod karbangak amangala kadakwada. Sige, no day tatam mo manasayat. Uray nasakit iti biyang mi kan ni nanang. Sige, kasaritam dagiti singin. Kat no kayat dati sumurot kan ka, awan nga ron ti mabalin mi.
isusurot na kami ni Dayan mo? Wan anak ko, maya ti biyag itay, ado ti pagpasyaran, agadal kayo itinapinta sa pagadalan, magatang tayo ti amin akayat yo. Wow, kayat ko day tananang. Kaya't masawan. Sumurot ka kaninanang Janos. Katwa na, nagmayat tupay daw may natanalaan ni Nanang. Wan anak ko, maipaay kun amin akayat yo. Makitam? Kasano matanda angkel ka na apong? Panawan tayo latan? Akaslawan ang yaman na? Jane, Ha? Manipod adda na kami. Da angkel ka na apong tinang tartaripato kada kami. Kakaasi ni angkel ngagtrab-trabaho. Tap na maipay na amin akasapulan mi. Saan mi anarik na ti pamatagyo? Tawan kayo kat nga rod. alam ni Jane. Gamita, aduya kun anak ko. Kayat kayon amakadan na. Iso sumurot kayon kanyak. Agluwas tayon nga agpamanila inton bigat. Nagsakit nanang. Kasla mabriat ti barukong ko. Diyak ka ba ilan ti mayad ayo kadagit isingin? Marik na hak ti marikrik laman ako. Uray siyak. Maladingitan ako na iti desisyon ti kabsat mo. Awan maaramidan ta, no kaya't nagiti ubeng ti sumurot iti inada. Diyak lang paggarup adumtang na itagon daway nanang. Kalpasan ti ado a sakripisyo tapno maisakad kan mapadakkel ko dagiti ubing. Ita, kaslaawan anyaman na basta alaanan ni Rowena dagiti anak na. Anak ko, Amo ka diyak kabailan nga ipaay ti nasaliwanwan na panagbiag para kadakwada. Ngam aramidak mo ti amin nanang. Isu na laeng. Tasa nakabak nang akasi tinagbanagan ita ni Rowena. Uncle? ha? Jane, apay nga da ka dito eh. Saan ay nga isagsagana yung dagiti arwatin nyo nga awitan nyo iti susurot nyo ni nanang yo? Uwan nga paiso apok. Madamdamalaang. At danton di mangsukon ka na kayo. Nyak kaya ti sumurot ka na ko, ada, Uncle? Apo? Ha? Anya? Sana mabalhin ka anakan. Agungot ni nanang mo, no saan ka sumurot kadakwada iti kasingin mo? Saan kaya tapanawan? Ni Janos laton di sumurot ka ni nanang. Ang badak ni Uncle. Apo? Kaanakan. Bagakon ka ni nanang. Asan kayo tapanawan? Saan da ka mapilit? Nadyak kaya, Uncle. Agi amanak Jane kaanakan. Kunak no panawan ta kun agpadpada. Kunak no saan kayo na makita ito oray ka anuman. Saan to mapasamak ni Uncle? Ipatpatid kayo na ganiyapong. Ipatpatid da kamot unay, apok. Punto day ta Jane. Napatag kayon kada kami. Katuran niya pa iti mapaspasamak. Saan na mabaliwan day ta apan ang ipatagmi kada kayo. Saan napilit ni ading ko nga insurot ti babae nga anak naman ng Emmy.
Nagtalinaad nga rod iti sidong mitimay sa asingin nga aging ita. Naragsakak moten para itimay sa asingin, taadan iti sidong ti inana, kat mapaspasaran nan ti ginawa ti biyag at tartarigagayan ti inada para kadakwada. Saan mo't nagliway anang ted ni Rowena iti para iti anak na nga adda kada kami. Kanayon dapay nga umay sa rungkaran, iso akas laawan na baliwan iti linnanganda nga agiina. Napukaw moten ti sakit tinakam ko iti kabsat ko manang, kat amok a maawatan na, anormal a reaksyon laeng iti biyang ko ti kasjay, gapu kadagiti napasamak iti kalabas. Naragsakak manang, tanam na maak nga agingga iti agturpos ti kaanakak a babae, kat addan tulat ta iti podermi kaninanang. Ado ti mangkan kantsaw kanyak, tadyak kat nga ruden ng asawa, ngam awan anyaman na kanyak, tati napatag, maipaay ko ti responsibilidad ko iti inak, nang runa iti kaanakak, nga imbilang kon kas pudpudno nga anak ko. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, gani. Gani pagayam ko, bilibak iti kinasayaat mo kadagiti kaanakam asingin. Imbukbuk mo amin na panawon mo kadakwada, kat nasupapakan mo't taaging gaita, adalata iti sidong yo ti may sa asingin. Maawatak tinakunam anormal laeng a nagsakit tinakam mo iti kabsat mo. Gaputa kalpasan tinaunday a panawan, apan ang ipabaklay na kada kayo iti inam ti responsibilidad na. Kala at latan nga agparang, tapno alaen nan dagiti anak na. Talaga asaan akas karina dayta pagayam ko. Ngam ti pagsayaatan na ket nagkinnaawatan ken naurnos kayo matlaeng iti kabsat mo. Amok ngagtultuloyen ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.